Зэманыр нэса. Сыту къамыщӏрэ ӏэу мыхэм иджыри къэскӏэ? Си телефоныр дэну пӏэрэ Уи здэщыӏэр? жыпым илъащ. Мыдей телъа си Хэт жыпракъым. къыпхуэзыщӏын хуейр? Мокӏэ къыщӏэзна хъун. Ныбжьэгъухьэми, нобэ, нобэ Спартак Налшыкым мэджэгу. Сощӏэ, сщыгъупща уи гугъэ, тхьэмахуэ ипэ щӏэбдзауэ утопсэлъыхь абы. Нтӏэ, ауэ абы сыкъыкӏэрыху хъунукъым, сэ зэманыр зэса къащӏым, ӏэу. Хьэбыж! Изо, Хьэбыж! Кхъа, кхъа, нобэризэм умыкӏуэ. Плъагъурэ абы уэ укӏуэмэ, сэ нтӏанэ сызэшыну. Кхъа, умыкӏуэ, созэш. Ей, сымыкӏуэу хъунукъым хьисапыр. Сыт щхьа? Хъунукъым, ӏэу. Хэнэнура? Ей, созэш жыпӏаӏэ. Созэш. Нтӏэ абы сэ сымыкӏуэу щытымэ. Тӏури зэгъусэу дызэшынущ, ӏэу. Ар нэхъ ӏеижӏэ. Алыхь, абы семыгупсыса. Нтӏэ, тӏури дызэшынэ нэхъ фӏэуэ уи закъуэ узэшым. Сыкӏуэн мыхэм къащӏынукъым. Телефоныр къэзгъуэтыжынщи сыкӏуэн, щӏэт сыкъэсыжыну сэ умыгузавэу. Хъунщ-тӏэ, сэ сэ си закъуэ сызэшынщ. Си щыпэ зэшым си закъуи.